Yo, maupay nga gab-i, adi kami yana didi ha may Purisima River Walk. Didi ha Purisima side it Palo, didto luntad. Para ini nga hurob-hurob with Mano Dahin. Kaupod ko hi. Ako ngani Pau Kulot. Humayo ka, kaibigan. Yes, para namon podcast yana. Ini namon istorya, kanan kuan la ini. Kanan mga chorba-chorba. Anay, kay kanan tuba. Ay. Para maupay it at pag-istorya. Ano, napaupay it istorya, no? Naparasa tuba. Labi na tuba ni Kuya Dayin. Okay. Kay nasa ko, amo to pagtuba la kita kay tuba para nga nalamig, way. Good city tuba ni Kuya Dayin. So, ini nga amon episode, first episode, kaupod ko hi Kulot. So, Kulot, magpakilala. Yo, ako ngani Pau Kulot, tikang pa Barangay 59, Sampagueto. Wow. Yeah. Pero, taga Santa Fe ka? Ano? Ngadto gud ako nagtubo Sampaguita, total hira mama, adi naman hira Santa Fe. Adi naman ako Santa Fe. Didto na kamo. Pero, mura na Sampaguita, Sampaguita gud ako. Sampaguita. Oo, amo nga, ngadto ginkukuan ko, gin-introduce. Gin-introduce. Amo gud baga tim representing, represent, Tacloban, represent. So, ginpadayo ta la ikaw nganhi. Kay kakadto ta ikaw kon di maupay, pero ini na la kay para maupay kuan. Total, adi man kan Dermat, hapit na la ako didi, oy. So, it's ready na tat istorya, kuan. Ano na, kay ano nga, nangada ka man han hip hop scene, no? O, pagka-rapper, kay ano na, nasulod ka dida? Ano baga mga kuan? Siguro, Kuya Dayin, duso na gihapon aton panahon kay Dinuso na akong panahon. Oo, murag gindinuso na akong panahon, Kuya Da. Kay adto pa lang, gutiay pa lang ako, Kuya Da. Gusto ko na gud mamati hin mga music nga rap. Namati na gud ako music nga rap. Mga ano na year iton? 2017 adto, Kuya Da. Fourth year. Gurang na yan ako. 2017, oh. 2017 or 16. Ano ka to, elementary? High school? High school, fourth year high school ako. Diin ka nag-high school? Oh, makadama ko mag-high school, Kuya Da. Makadama ko marabalhin. Pero singon iton, maupay ka nga tawo, kay ginuubos na magbugos nga eskwelahan. Tapos pagka, kuan, nagdara ako, nagdara gud ako ni Kikin gud, pero an dati ba, gusto ko na mag-rap, diri la ak maaram kon hin-o an ak dadaupan. Kon mag-aano ako gihapon, oo. Amo gud siyahan. Agi adto kan Kikin, iya ngadto. Di na kami nasulod ha eskwelahan. Nag-skateboard kami, tas nagra-rap. Amo iton, kumbaga, pag-feel ko nga, baga, kon di na ako nakakagawas ba ako kun hain, nagigin, nabubuhos ko ba tanan gihapon, kay adto nga mga panahon, komplikado adto para akon, Kuya Da. Pero masamok ba iya sulod, masamok ba iya para akon ha personal. Usa ka la nga anak? Diri, upat, upat kami. Ako an ikaduha. Pero 12 years anay bago ako masundan. Baga, amo, mas na-feel ko ani nga puto gud ako. Baga, na-feel ko nga puto. Ani kay 12 years anay bago ako masundan. Amo adto nga baga na-impluwensya imo pag-rap, pag-music. Pero dati pa, gutiay pa la ako. Namamati ka na. Kay uso naman talaga adton pagkuan na gud, nauso na mga rap. Imbis ka na mga 2012, makusog na nganin hip-hopan, 12. Okay, 2000, year 2000, dida gud pinakamakusog an pagbutan hip-hop. Kan Da Glock 9 pa adto panahon, namamati na ako adto era. Eh, yana, panahon pa man Da Glock 9 era. Pero adto nga panahon, ginsusurat gud, ginsusurat gud nira mga lyrics ba. So, amo, hin-o man an kuan, an imo baga, iba nga nakaupod-upod pa, labot la kan Kikin. Kalabot kan Kikin. Amo na, tira Kinsar na. Ah, nakilala nimo. Okay. Okay. So, man tira. Ano ito yung grupo, ano iton? Ah, Bless Cartel. Ah, Bless Cartel. Shout out, Bless Cartel. Shout out. Virginia 808. Amo ito na akon mga intigaan, baga, kuan nimo, mentor. Oo, kanda Crystal. Amo kanda Crystal. Oo, na. Mga Virginia 808. Virginia 808. An siyahan nimo pagka, kuan, pagkahimon rap, aw, iton, di ba, kay aton man an mga nagra-rap, iton aton gud sinurat, or gud aton gud sinurat, talagsa la it mga nagka-covered song, sa dito. But, waray ka kuriing, an, baga, ano ka ito na year nauna, naka, 2017 ito, kuya. Tas, waray gud ako kuriing, kay excited ako nagkimbubuhat. Excited ako nagkimbubuhat. Ay, naya ka na di kikinakon. Surat pa nga it gusto ko, kun ano tanan na buhay mo. Edi, an akon sa naging surat, kuya, kay siyempre, puro mga rarambol man ito. Bata-bata pa man, kuya. Mga rambol. Ada gud karsada, gud, high school life. Oo. Ada gud karsada, mga makulit gud karsada, kuya, da. Amo ito pagsurat ko. Surat ko, kan ko na na-experience nga para akon dating. Amo na pinsurat. Tas naayon na ni Kikin. Buhat na kaya si Kikin. Uy, may-ada ini potential na bata. Di si Marigin, ano man, ma-battle ka, boss? Pag-rap battle ak dayon niya, freestyle. Freestyle, ito naksyanan na kamulay, Tato. Katapos ito, Tato. Oo, sunod-sunod, tas kumadto na ta Kormok. Freestyle gihapon. Oo, nagtikang na nim. Kung ano, nagtikang. Pag di ka man mag-record, siyahan. Dito. Pinakasiyahan ko naging record, Ormoc. Ormoc? Oo. Dito kanda, kuan? Kanda Johnson, kanda Johnson, oo. Johnson Nobleza. Shout out tayo mo, kuya. Ay, amo ito nga mga panahon, kay 1 week kami humuro ng Ormoc. Ba? Di, oo. Nagsimilayas ka ngay-an. Oo, similayas siya kay, gutiay pa lagi ako, mga 13 years old, layas na ako balay. Kuan na, laki sa layo na ba? Bisan papauli, pag-uli balay, lakat dayon. Di pagkadto Ormoc, siya naman naging surat, on the spot. Kung ano gihapon na mga gusto surat. Amo ito na siya na record. Siya na track, waray ito ka-release, pero may dadto audio, nakadto kan Kikin. Ambot yun ako na ito. Waray lagi release. Pero amo ito na siya maka-record, Ormoc. Ka Ormoc gud, ano. Tapos dinhi na, aniyo. Oo, nakikita ko man ikaw adton, kanan niyo grupo. Tapos, pagtukar nimo, ha, mga big stage, nakatukar ka dayon. Mga, so, da Parayawan, ha? Waray. Parayawan, ano, na Sangyawan, waray pa. Kuan ako ito makatukar, ha, mga K-Box. K-Box. Kay amo gud an siya nga nagpo-push yun. Nakatukar K-Box. Pinakasiyahan ko na pag-perform. K-Box gud, no? Waray ka kulba? Waray, iya, kay bagat feeling ko kasi excited la ako. Excited kasi ako. Kay di ba, gininerbyos mga sugad ba ito? Diri, ginko-convert ko, maaram ako makulba. Pero ginko-convert ko na akong kulba, excitement ba. Mas gingaganahan ba ako nga mga pagkakadto sa stage, bagat danay kasi, waray na ak naiisip na iba, kung ano gusto giyakan. Bagat gini-express ko na la ba iya nga, nga daya nagawas. Yan, yan, no? Kuan naman, nababati ko, itim, bagat nag-iba na itim surat, ano? Tinuod kaya da. Nag-iba na ako. Nag-iba na, tungod it, ano, iton may dala mga impluwensya na iba or ay mo la nahihinabuhay. Ah, akon mga gusto buhaton. Oo. Kay may ano na kasi, kuya, da, nagsusurat ngani ako kung ano nak nafi-feel. Yana, kuya, da, it ak ginsusurat, it akon gusto buhaton. Na, kumbaga, it ak gina-attract kasi, kung ano it gina-attract, kung ano it ginayakan, na-attract. But akon gusto kasi, makita ko it better version ba ta akon kalugarihon gihap. Amo, it ak ginsusurat yana, tikadi pa lang ako. Waray ka pa ginsurat nga kanta nga karuyag nimo i-record ka tapos di ka nangangaturog kay karuyag mo na i-record, kuan, i-release. Waray pa. Waray pa. Kanan sugad ito, kanan kaadik na ito pagsinurat. May-ada diri na gihapon nangangaturog ngani. May-ada ito, may-ada ito, may-ada. Diri ka na nangangaturog tungod iton kuan. Iton may-ada nimo buhat nga susurat ko. Tapos, surat kun nauro ka, sige, ito, may pinan mga melodies ba ito dito? May-ada man ito, sobra ka excited, bagat nawawara ka gihap, bagat. Ano? Puta, nangalimot ako ng flow, bagat nangalimot ako. Pero gusto ko nga, makagihimo nga ako, kuya, da. Gusto ko, tapuson ko lahat diya dayon. Bagat matapos ko niya yana. Oo. Oo. Danay-danay, may-ada mga part nga nabibitin ako, gusto ko makahimo pa ako ng sa gihapon. May-ada ito mga part nga sugad. Pero ginbibilin ko danay kasi may-ada, by mood ba, kuya, da. Nga ini nga adlaw, may gana ako pagsurat. Edi, magsusurat gihapon ako. Oo. May-ada adlaw nga waray, pero nga, nagsisinurat ako na huna, bagat nagpe-freestyle lang ako na huna. May-ada liwat adlaw ito nga, kuan, danay nakakasurat ka, malaksi, danay liwat diri. Oo. Pero, ano, may-ada ka man bagat nagsaad kay mo ba nga, kailangan mo, tapuson ko gihapon ini. Amo danay, ginpupug ako ba ta ko, utok, bagat. Pero kay danay kasi, sugad napug ako na, nasurat ko na tanan. Babalikan ko ito iya pagkabuwas, kuya, da. Para, oo, bagat ginkukumpleto ko ba kun umayon ba ako, kun waray. May-ada liwat iba it im style, kuan, pagsusurat. May-ada liwat nga gusto ko gud. Ini nga gusto ko na gud, bagat feeling ko. Baga final na. Bagat feeling ko nga amo na ini, ah. Sige. It imo, kuan, bagat, kun baga, singon ta, pinakataas na nga achievement kanan pag-rap, ano it im baga, so dito, naabot na ba, so dito nga? Waray pa, kuya, da. Waray pa. Waray pa, kuya, da. So dito, bagat, baga akon, han una, gusto ko, nagtitikang pala ako, gusto ko magkuan ba, ito nga, makatukar ha Parayawan, kay makuri pa man adto una pakatukar. Basta, di ba, tas pagkatukar ko, but malipayon na ako, nakatukar ako sa dito. Ay mo ba, waray pa baga sa dito? Waray pa, kuya, da. May hataas it imo kuan. Diri, baga, karuyag. Baka ambot la, diri la ako sure. Di, kay kun Pero para akon, kuya, da, bagat para akon waray pa, bagat waray pa. Pero may-ada pa ako ginbibiniling dungan, eh, ba, kay di ko maaram kung gusto ko la highlights la iya nga dako. Pero bagat diri ako maaram, kuya, da, bagat amo la ba't arit sulod akon kalugaringon, pero para akon waray pa. Waray pa gihap ako mga tutkuan, bagat waray pa mag-peak, waray pa iya tanan, bagat ang para akon, bagat challenging pa gihapon na tanan. 2017, ano? Nag-ano? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Di pa gud la, walo. Walo ka tuig. Oh, maiha na gihap ito. Maiha na gihapon. Maiha na gihapon to, walo. Pero ito nga walo, bagat para akon, through ratings gihapon, akon ratings, may dako improvement para akon. Nagsusurat ka gihapon hin mga kanta nga Tagalog, ano? Yana, more on focus ako Tagalog, kay ada. Akon kami ni Chin, may dako mga ginhimo yana. Kay Chin, Tagalog man gud ito, di gud yana nagkukuan hin Waray. Kay naghimo ako upat na da lima, kay an akon plano, magawas ako hin album nga Tagalog la. Tagalog la. Ambot kay may da naman. Pohon, pero may da na, may da na, may da na. Kuan man la ito, diri man gud nga tanan na ito, ginhihimo nimo na kanta nga sa dito makikilala, ko dito, surat la kay. Ada akon kasi kung paano kaya ma-express. Kaya para, yana kasi, ta akon pagsusurat kaya fast you are la. Oo, team expression. Pero kung madakop nira kun ano ta akon gusto, ma-hook nira kun ano ta akon gusto. Kay may da ka naman gusto. Ay, pero, amo na ito. Ano daw? Dere, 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 dere. Party music, party music. Party music, balit. Babalas ko dako. Ano taga kita ni? It para suga, bang kita busaan. Ay, sponsor ngayon yan at amo ni, kuan, Chris Shari. Ito, Chris Shari. Salamat an pag-sponsor. An unta harayo pa it mga adtuan. Tipakadi. Harayo pa it mga adtuan, tipakadi. Shoutout ngayon kan Waray Nam TV, di, waray, nagkikita yana podcast kay waray nira TV. Nagkikita yana live. Di, appearance, one appearance. Makita daw ako team personality. Iya, nay, pagkita daw didi team naong. Wow. Sige, sunod ka. Balit, may ton. Pagkita ko han una ha imo, ini kuan ba, na-visual ko imo. Visual! Nakita ko, naku, okay man an kuan, kay okay nimo mga surat, kanay imo gud kalugaringon. Katapos, ginkukuan ko, sugad kon nag-i-event kami, nagkukuan ako event, ginkukuan ko ba kon hain ka ibubutang, kay ako, sugad nag-i-event ngani ako, nakikita ko man kon hain kamo igbubutang, kay ito nga, kay ini nga event. Di man ito nga tanan nga event pwede ka, sugad ito. O, kay kon kasal, di ka na pwede. Di ka pwede. Birthday, di man ito pwede. Labay na kon papakangayon gihapon, ano? O, amat din ko. O, amat to. Kasi ito nira Bombo, mira kuan din, amat na siya nga. Ikulot ko, apo. Amat to, dan una rin kami nga. Sipa to karapon, kuan. Di ba nga to San Miguel, so dito, ngayon kikita namon ba, diri man ito gud. Kay kami ngani, di man ito nga tanan nga event. Pwede gud kami. Amat to. Babagay-bagay an iya. Oo, babagay-bagay ito. Kay ako, man magguruguliat ka dito at birthday. Pagburuguliyaw ka. May ito, susugad ito nga istorya. So, gin-invite ka na, ano timo, kuan, nga baga, gin-invite ka na iba nga, kuan, basta dito, mga birthday, so dito. Para akon grateful gihapon ako, kuya. At least, na-compare na, uy, bagat nakabati ba gihapon ako, nagusok nira makumpara akon. Invite ka? Ha? No, na-invite na gihapon ako, kuya, nga nakaka-overwhelm na gihapon ba? Bagat para akon, uy, ganado man. Na-TF ka na yana hin dagko? Diri, diri pa, diri. Sakto la. Diri pa. Pero, siguro, usa gihapon na rason nga diri pa ak nangangadto gud man. Bagat para akon, diri, diri, diri ka diya. Diri ka diya parte ha kwarta la. Pero magkada, maggihapon hin worth ba nga tak mga craft ba, tak. Kuan la, kay sing pa, karon, ay la, hunahuna at sugad dito, kay naabot na la ito. Amo lagi, amo lagi, kuya, da. Ay, para akon, nag-enjoy ako tak bubuhat, surat, trabaho, kun ano man. Okay man la da kan para. Waray, diri. Waray akon, diri, waray ba problema, kuya, da? Aw, aw. Waray problema. Supportive ito masyado, kuya, da. Okay, pag kuan. Waray akon mayayakan, sobra. Pero pagkikita ko da, pagtutukaran mo, diri na pa, pagsisend. Nahambugan. Sa pa da. Pero normal la ito, baga sa ito naghahambugan kay may da talaga ito, kuan, kinahanglan sa rapper ka, depende tim kanta sa ito, maangas ka gud. May dating, may dating, ano, may dating kayo, kun waray, waray daw. Walang biya, bugat, mo ka daw lang dyan, kuya, dyan. Pero, okay gihapon. Okay ka man, ada, happy ka man tim bubuhat. Oo, kuya, da, oo. Hiya tak, kumbaga, hiya tak garawasan, kumbaga. Welcome ba? Escape ba? Escape. Amo na. Sa Tanay. Sa Tanay. Tuminong. Nakakaubog gihapon ini, bisan gutiay la. Damo natin. Okay. Damo natin nasurat na kanta. Pira na? Damo na gihapon, kuya, da. Nakawaray-waray lang. Waray-waray. Nagsusurat gihapon akon poetry, kuya, da. Aw, mga English. English. Nag-spoken poetry ka? Diri, baga, trip ko lang magsurat. Una ko diri, kay may dako nan una, binulig man gihap ako kanan spoken poetry. Pero waray-waray la. Nagsusurat ako. Okay, amo na. English. It ak problema, it ak pronunciation pa. Pero para akon, okay la ito, kay rating. Bakit masyado ba, hilaw ba yan, masyado ba? Diri, okay la ito. Pero para akon, dating ko la gihapon niya, bagat it ak mga sinurat, bagat para akon, kay komportable kasi ako. Diri man nimo first language iton English. Oo, tinuod la. Tagalog, o waray-waray ka man. Bisan ngani Tagalog, kukurian ka kun baga sadito. Kay iba na word nga Tagalog ngan kaluwas. Oo, nag-iiba bagat na. Nagawas na gihapon pagiging waray ba, no? May-ada ka na gihapon, kuan, mga sada, kanan Spotify, may-ada ka na nagbutang ka na dida? May-ada ako Spotify yana, pero diri ko diya kuan. Yana, naghimo kami pinakakuan ko, akon ko gud. Kami ni Chin, pero hi Chin mat magkukumpleto, pero Aw, naghimo kamo? Ano yun? Oo. Pero doon talaga na ito, may-ada pa ito iba nga plano nga dako yana. May-ada pa iba nga plano. Pero maaram ako ganado ito. Dito may iba na music, kay man mababatian. Ada YouTube channel, Pokulot ngay-an, Pokulot. Tas makikita gihapon niya akon page. Facebook. Pokulot, oo. YouTube, Pokulot, search Pokulot. Magawas na ito nga. Oo, kasi kumita ako niyo bag-o na, kuan, an music video ngani niyo. Oo, ano, mga Radixi. Naghimo, ano to, naghimo kamo bag-o na grupo, aton, ano, 08 King. King. Oo, ito nga 08 King liwat. 08 King. Ito nga 08 King, bagat culture, music, tapos hustle, hustling. Bagat diri tiya as in pinakagrupo, bagat itong ginhihimo kasi ito, bagat community hiya. Oo. Kun hin-o it mga willing magsulod gihapon nga dako yada, nga para amon, magiging fit it iya para ito nga da. Pwede hiya sumulod, pero magiging bagat community tiya. Diri tiya as in grupo la. Grupo. Diri tiya as in grupo la. Diri, para siya naging buhatan ng Region 808, bagat may ganyan movement la iya. Movement. Oo, bagat movement la iya. Pagbubulig, basta ito, pag-urusa. Kuan. May mga plano gihapon kami ito nga, pero yana, in process pa man. Di, sina ito man la ito Manila yana. Oo, ang mga ano, kita ko. Siya ito nga Young Boy Nook. Young Boy Nook. Pati kan Exceed. May-ada ka mga kuan, ano iton tawag, iton mga ginkaway na kanan dida, kanan mga hip-hop, mga kuan, mga party rap. Waray ako, ang mga tiko kuya, da, ako it pinakabuotan na rapper dida. Ako na kay bagat, ambot la. Bagat waray pa man, bagat waray pa man. Kay it ak nakikita nga pinaka-baby nga rapper, hi Chin. Hi Chin. Diri, diri, mga. Waray ka pa nga kuan ka, di ba? Kun nagba-battle ka, na-battle, di ba? Waray kuan, nagdudumot ba sa dito? Waray, ano? Waray, kuya, da. Bagat nakaka-feel pa lugod akon respeto, kuya, da. May-ada ka lugod battle maabot? May-ada, may-ada. Ito time kamulay. Oh, ha, kuan ngay-an, ha. Haraploban. Haraploban, yan, July 18. Yan nga 18. Eh, no, time kamulay ito. I-pick up lagi yapon. Ya, kami magiging mortal na magkalaban na ini, kaya da, waray katapusan. Amo ngani. Pero para danay liwat, hi Dixie liwat. Iton kuan. Iton niya kamulay. Hinada, no? Oo, hinada ni Dixie. Oo, nagyakan ni Dixie, pero may-ada gihapon ako tiabot na battle yana, ah. Ay, Nabal. Nabal, awan, kuan, oh. Oo, kalang Bara Biliran. Bara Biliran, let's go. Ya, ganado tira ipapan gihapon nga diya. Ay, madayo kita sunod. Solid, solid it Nabal. Solid Bara Biliran. Naka-experience gihapon ako dun, kuan, bugat. An dati kasi, hip hop an Tacloban, so, diri ka, kuan, aktibo ba? Aktibo gud an hip hop an Tacloban, labi na nasa pala ako. Mafe-feel mo ba an excitement? An excited ka ba nga pagkadto ini nga event? Amo na ak na-feel ngadto pagkadto ka Bara Biliran. What? Yaak man, tira ipapan din niya. Gasi ko, kuan-kuan la ba? Pero solid ngay-an niya. Ikatulo pa la nira nga event dito, upat. Diri ako sure. Tulo ba sa amin ito? Pero para ako solid nira dito. Amo ngani, amo siring hi Dixie. So, ano it im baga masisiring or sagdon ha iba na mga gusto mag-rap sa dito? It ak mayayakan. Kun ano it im gusto, kun diin ka komportable buhaton it im mga gusto nga butang, buhata la. Surat la, surat la. Bisan waray may mamati lagi. Kay pinakasyahan ito. Kun paano mo pamation it im kalugaringon, kuya, da. Kay maaram ka ngani mamati it im kalugaringon, dako chances mamati na la hira ha imo. An importante kasi, ayaw mo ito magtitikang bago it iba, bagat ada imo magtitikang. Bagat waray ko labot kun waray man mamati, pero kay rapper ka, kailangan mo liwat makabiling ka, nga makahimo kang kanta nga madakop mo it iba. Oo. Ano kaya da? Di, waray mamamati mo gihapon na ra ba? Magkikinapoy ka la, kuan gihapon. Kailangan mo gihapon magsurat hin para tanan, as a whole. Oo. Gihapon. Ako, nagbibiniling gihapon ako yana key hook, bagat kung paano ko ba ito makukuha ko gihapon ba? Gusto ko gihapon mabuhat. Waray nimo kanta nga may nabuyayaw? Waray, kuya. Waray nimo may nabuyayaw? Oo, pay. Pero nakita ko it imo, kay bagat diri man hiya underground, diri man gihapon kuan, ito na kuan la hiya. Inkada kuya ban, inkada kuya bot nga bagat. Oo. Pwede hiya, bagat pwede hiya pamation la hiya, bot nga la hiya nga kuan, oo. Kay baga pwede hiya baga underground, pwede hiya. Pwede mo hiya pamation ako, kuan. Kay uro gud masing underground, may tumambubuyaw ako sa mga kuan. Pero nagsurat na gihapon ako it mga sugad, kay ngada gud ako magtikang. Ako maga, an dati pa to, kalang WQL, kay hira gud ak papamatian ba, kaya. Naman mga kanta, mga Hardcore. Oras na para magkaurusa an mga siga ha eskina. Mga sir, ito nga mga kuan, amo ito nga mga siya nga nabatian. Mga gangsta man ito. Oo. Iton mga kuan, so mga Tagalog nga rapper, hin-o ito baga it im papamatian? Tagalog, pamati ko hira Raflo G, Manggi. Haring Manggi. Hunahuna mo la nga may kuan hiya, pero para akon solid ito hiya. Foreign. Foreign, Kendrick Lamar. Mga Kendrick, J. Cole. May ito. Foreign. Pero Waray-Waray. Dinhi. Sa akon papamatian, akon lanay. Akon lanay. Pero wara ko hate, wara ko hate. Oo. As long as naman tayo, mo iton karuyag, mo kuan, wara magkukuan ha imo. Basta goods ako it akon bubuhat, komportable ako it akon bubuhat. Para akon the best. Ayos. Solid. May kadara na kanta. May-ada. May-ada ba? Once again, Pau Kulot. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Pau Kulot. Pa, pa. Pa, pa. Uh-huh. Yeah, yeah, uh-huh. Ito'y bagong palabas, pero huwag kang magugulat. Tara na, magpataas, malawlaw. Normal lang tumataas, malulula, walang limit pataas, walang sukat. Ito'y bagong palabas, pare, huwag kang magugulat. Tara na, magpataas, malawlaw. Normal lang tumataas, malulula, walang limit pataas, walang sukat. Di makikita mo ngayon ang makabagong kinam. Di makabagong pakulo, bago pa guminam. Nasa track, pero di mabasag aking galaw. Sa taas, isasama lang ang sa amin yung down. Medyo looking at me kung paano ba nagawa. Mga batang bituin na merong aurang dala. Pambihirang nilalang, sulit kalabugan na may kakaibang dating kahit saan mapunta. Ngayon man in our business, make a move like this. Shake the booty, make a ride, there's no bed. Binating na may dating naman na pakaiba pa. Kinang na parang bituin, malabo nang bumaba. Ipataas na ito ng pataas. Natural lahat, walang gamit na dahas. Gamit ko na swag, pinagpala sa taas. Napapasok ko sila sa ginawa kong palabas. Now you looking at me nang dumating bigla. Di ka na makatabi yung kami na gumitna. Enerhiya na dala, bakit ba napunit ka? Yung ako na lumabas, bakit ba nagsungit ka? Ito'y bagong palabas, pare, huwag ka magugulat. Tara na, magpataas, malawlaw. Normal lang tumataas, malulula, walang limit pataas, walang sukat. Ito'y bagong palabas, pare, huwag kang magugulat. Tara na, magpataas, malawlaw. Normal lang tumataas, malulula, walang limit pataas, walang sukat. You make a move, parang hula po, oh, like that. Dahan-dahan umangat, oh, like that. Mawala man parang hula, better like that. Hula po, magpaulan, you better like that. You make a move, parang hula po, oh, like that. Dahan-dahan umangat, oh, like that. Mawala man parang hula, better like that. Hula po, magpaulan, you better like that. Dito para magkape, dito para magkapera. Ang tangi mo na ba sa sistemang parang gera? Parehas sa iba, ako'y di mo mapapareha. Ang buhay ko pelikula, kakaiba na tema. Ito'y bagong palabas, pare, huwag kang magugulat. Tara na, magpataas, malawlaw. Normal lang tumataas, malulula, walang limit pataas, walang sukat. Yeah, chase your dream, boy. It's your boy, yeah, pop, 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 pop. May bagong palabas, boy. May mga malupot na mga masusunod. Abangan na niyo. Bam, bam, bam. Thank you so much. Good luck it mga sunod nga mga battles nimo, mga tukar. Ay, ay. Pagkuan na la, promote. Game. Otro eh. May-ada ini tiabot yana nga mga bag-o nga kanta hi Pau Kulot. Unta subaybayon gihapon niyo pag-ulpot ini. Ngan, padayon la kita mananabo. Barra Biliran, Region 808, 053 Battle League. Yeah. Suportahan ta ito, Bless Cartel, tanan, 08 King, tapos Red Mob, Raploban yana nga July 18 ngayan, Raploban. Kita kits. Kita kits na la kita ngadto, matukar ngadto hi Pau Kulot. Pau, pau, pau. Thank you so much. Ay, dai. Woo! Okay.